akory aby, akory aly, akory lihy. Afatra mazava napetraka ny Zokla Bezard Ernest igny, tsy ampiagna, tsy agnatsoana. Allô, allô izy izy, monsieur le président. Allô, allô izy izy, monsieur le PDG. Izy koa olo mandiniky amin'ny afatra igny, olo matsapa fa mantriky aminany igny afatra igny, izy tokony tonga jery. Salut mon frère Jo. Fa reto mpitondratsika reto ne nde extraterrestre magnafatra amin'reo raha ataonareo fa tsy manjary reo fa gogo donto. Za koa nafarany mpanakanto karaha igny hoe misy farany raha jiaby. Za fa toko komansy nandiniky ary toko komansy nangala jiry. Ira igny ka ira tsy maty ary mpanakanto tsy fatao hoe maty fa mandry izy. Koragnatsika niany, vaovaotsika niany, Ambaribe mazava ho azy. Baka mafana o. Koa izy andria. Mafana Ambaribe o. Fa mbo ifoha vahoaka. Nde misy fahatarany fifoazany vahoaka. Fa misy farany raha jiaby izy dedesty io. Ke ny koragnesitsika Ambaribe atao telo izy fa aroe mafonja. Araiky lancement. Le araiky lancement atsika mbola miambiny dossier complet. Azotsika bakagny io tsika mamaly reo. Aroe araiky mikasiky stade. Zany ihany agnamianareo solution hoe karakory atao agnamboatra io pelouse io. Oui, justement mon frère. Araiky aboakako niany. Fa sasany mbola misy dossier maventy ambesako d'ici arrivant igny volagnindreo manafo alefany aminao dossier grand complet zobeo. Ok, ça marche. Ambargo anareo niany karakory fagnamboarana pelouse ny stade de football. Anareo baka matetiky mivolagna hoe zay eto mitsikera fa tsy solution, zay eto mitsikera fa tsy magnano. Zay mitsikera parce que raha ataonareo tsy manjary. Anareo koa magnara manjary volagnine, zay ne tsy mivolagna. Fa matoa zay mitsikera raha ataonareo tsy manjary. Magnanova raha manjary baka. Azovy ny volagna anareo. Ka ezoko be koa misy olo magnano raha tsy mivolagna anareo koa magnara manjary. Fa raha ataonareo tsy manjary. Matoa anao volagnin'olo. Raha ataonao tsy manjary. Tsy hoe ke amin'iran'ny Jocelyn Mandritsara hoe matoa anao alan'olo anao valeur. Non! Anao tsy valeur. Anao tsy valeur. Raha ataonao tsy manjary. Zao tontolo zao fa mivolagna anareo, raha ataonareo tsy manjary. Magnova. Tsy hoe za amaly. Tsy hoe za amaly. Fa za nisy raha nampitokiky zany moaly tsy haiko fandaharagna igny hoe nataondro zala Tambaribe naboaka ny publiena mbola nisy olo sasany magnasaky magna publication tamin'ny fandaragna ny moaly hoe allo alifasa fo fambilà ro mantsintsiny. Oui, zay mantsintsiny amin'ny akine zay mantsintsiny.
fa zay koa tsisy hakinay zay tsy mivolagna fa matoa zay mantsinitsiny zay mivolagna hakinay noho raha tsy manjary ataonareo zao raha maleoko le koragnandronomaly debandronomaly zany mangataka volaniko anareo koa fa misy débat karaha igny ka ebaka zao be namanareo magnano débat fikahinareo za agnano débat miaraka aminareo ne tsy andiady tsy ankany fa zay tsy olon'ny assemblée nationale zay tsy olon'ny sénat ke hoe agnano lever les mains ndray raha tsy manjary lever les mains non raha koa tsy manjary zay tsy lever les mains fa tsy haiko nino raha vozanareo ikaiky agnano débat ndraiky zokibe zany miambigny ndray président république volaniko ndray PDG nareo io tsy avozoko raha roe fa avozoko zagnary ndraiky raza fa koa mbola olombelo karaha za tsy endrika avozoko ino raha misy azavaiko volagna zalany moaly igny zandrila rala zokilany moaly igny hoe anareo tsara mba nakasitraka tsara mba nivolagna raha manjary vitany fitondragna vitany mera azalahy ndroentondra ro mera tsika mbario be io député tsika mbario be io nagnino moa tsy nitongonao ny moaly hoe ino raha nanjary nataondreo tongona baka zay baka ataon'olo magnano débat meranay nagnano parce que nagnado lalabe meranay nagnano parce que nagnano tip top stade meranay nagnano satria mila angala forcé sakatia meranay nagnano parce que tsy azo atao mitondra ski andranomasiny ny ambario be ambarazy ebaka anareo volagna anareo mahita fitondragna magnano fitondragna magnano zegny hoe piarademy fitondragna ambarazy ebaka aboahazehe matoa vahoaka population 30 millions mahery mitaregny ndraiky tsy ambelanareo volagna na amy radio na ia ataonareo arrestation gadrenareo dikazera ataonareo tsy manjary ka justement baka mon frère matoa volaniko ro tsy masaky mivolagna ro tsy masaky mitaiky atsika magnano débat ndraiky ro fa vozoana zegny sagnatria volagna sagnatria koragna za tsy magnasa olo eto fa volanindrazagna atsika taloha tagny ty magnano ambomba sarity afany baby entagna afany misakasaka zay mangataka aminareo piafa débat nagnino anareo ny moaly nagnano raha igny anareo tsy nikaiky vahoaka mangala solotegna ny vahoaka aboko tsy le solotegna vahoaka pindenareo pesosy fa angala mihitsy le solotegna ny vahoaka masaky mivolagna raha tsy manjary ataonareo mialatsigny tompoko mialatsigny riavagna ndray ambario be ndray Tananarivo ndray Toliara ndray Sainte Marie ndray kotsotsoriny agny Agnalabe agny misy ny opposition ny volagna boka zala igny nomaly hoe anareo opposition za tamy semaine rosy igny teto ny volagna Madagascar tsisy politicien des vrais politiciens tsisy a Madagascar a Madagascar anao koa fa misy pesosy anao mavita mamody vavany pitsara anao mavita mamody vavany gendarme police tafiky maramila anao au pouvoir fa vrai politicien mitsangana eto miboaha eto olo mivola fa za politicien ndray za mivolagna zay za tsy mivolagna za politicien
aboko za tsy manao politique fa za fo manana toko politique naka parce que olombelo ndray biby ndray kakazo izy koa izy fanamboarin-dragnahary izy velo miaigny izy manana politique nany fa le mot politique ty volagnareo ty mitsangana eto volaniko miboaha eto mivolagna fa hoe za un vrai politicien niantra tamin'ny école politique ary manana diplôme politique à Madagascar bois masake miboaka tsisy ny ray aman-dreny nanana politique ny ray aman-dreny nitondra Madagasikara tsy koule regny nataoko mahay politique fa tsy reto bobo maji reto mahay politique anareo mandafitanindrazana mahay politique anareo migadragadra olo magnano arrestation olo mahay politique anareo firenena manan-karena afa dans le moins hors de moyen l'infini pauvreté atsika fa tsy agnatin'ny rayon ni plus ni moins à l'infini on est en dehors de moins à l'infini pauvreté zegny anareo mivola aminaka anareo mahay politique zegny anareo mivola aminaka fa hoe manjary ny ataonareo aboa zegny le manjary fagnondragnana bois de rose manjary fagnanaovagna affaire maloto matriculation de Boeing manjary fagnondragna fandafosana arem-pirenena tanindrazana manjary mialatsiny aminao frère mialatsiny aminao zalahy tsy ny famafagna lalabe wala tsy ny hoe ke tip top terrain ny hoe miasa non ameza asa population atsangana l'usine aza badoigna fianaragna ny mpianatra ameza bourse ny mpianatra fa haikindreo zegny karaha mampiasa meza roa amin'ny rariny fa tsy mpiasa miasa maheviko gomerogno anareo mihinana tsy maheviko karaha koriky mitady karaha ino ankodavitry mitady tsy maheviko mialatsiny donc samboriko volagnanao aroe no moaly hoe anareo mitondra mpagnano politique zehe opposition zeny tsy opposition tso tsy hainareo zegny zehe tsy opposition zehe mialerte anareo hoe tsy manjary raha ataonareo fa peuple mitomagny 30 millions ataoko hoe 33 millions population malgache coulé 90% population pauvre anareo boko mivolagna fa efa manjary tsara non frère azafady aminao frère tsisy raha manjary à Madagascar surtout amin'ny ambario be io za mikonitratra tsisy raha manjary io ro koa ny fa teo hoe fa nagnaratsy nanjary nipody ro no nino halabato trahison zegny naviandreo io andicomandion marionnette zay koa mahita raha manjary zay tsy mivola de taeko aminao frère ny atao hoe opposition ndraiky ny politicien ataoko anao mba nianatra karaha za koa atsika samy journaliste boko anao maefa za journaliste ex journaliste ary mbola mitana ma journaliste za asakiako mivola fa za tsy magnano karaha radio sady DJ ny journaliste ny tiako ingénieur ny autoroute
tsy haiko nino passe-partout zay baka agnarany. Mialatsigny tsisy journaliste Ambaribe Kaza Mavandy, même Madagasikara volaniko zay tsisy journaliste. Avy amin'ny Iran Sarerako hoe voafelaka ny pesos daholo ny mpanao gazety ka tsy nivoaka ny marina. Marina ane volagna zoko lasa reraka igny. Azao mpagnano gazety Madagasikara magnasaky magnaboaka ny marina. Adosiko agnatiny Koul TV, les JT. Fa miala zay journaliste du salon et journaliste de pesos. Tsy haiko na hainareo le déontologie journaliste aviananareo magnano toetsaigny karaha io. Un vrai journaliste ry zalahy tsy baikony mpagnano politique. Agnatin'ny déontologie tsika ao raha zegny. Un vrai journaliste, micro io, caméra io, dictaphone io, c'est pas une arme de guerre. Zava agnatin'ny déontologie tsika ao raha zegny. Des années 25 ans zany nagnano asa fagnano gazety io. Olona mpianatra za ary olona hita za hoe mety aminao magnano journaliste mbola velogno ry miala tsiny miala fondra agnaty tsoko satroko izy Rufin Rakotomaro ndongo tany izy tamin'ny andran'izay zay nagnano émission izy nambarako teto zay Jamdry Rosy mbo velogno ry zay nagnano émission voalohany tamin'ny RNM tamin'ny andran'ny ministre ny serasera sy ny zavakanto Gisèle Rabesala. Tsara nahita ministre akoatran'igny eky za na vitany tamin'ny resaka zavakanto sy ny serasera Gisèle Rabesala. Zay nagnano émission tamin'ny RNM anosy io ny andro ny ankizy iska kamisy Rufin Rakotomaro mivona aminaka fa manina tsy manao journaliste la tiako volaniko aminany fa tsy haiko karakory fanaovana izy amizay nagnambara za tak nagnano fianaragna anaka za jusqu'à za nagnano école de journaliste tamizay ke niananareo vola zay journaliste milanja badge. Non, anareo marionnette ny politicien fa anareo tsy journaliste. Mialatsiny mamalia koa zay tsy faly amizay. Ndenareo journaliste Antananarivo, vous êtes de marionnettes une politicien, mais vous n'êtes pas des journalistes. Un journaliste neutre. Un journaliste Cararo, gendarme, police, maramila, ce sont de neutres. Anaro manana politique naro, anaro manana tokotia naro, fa tsy barbare en peuple. C'est ça agnatiny déontologie tika journaliste. Que azaveko les questions oui pitondra ndraiky le opposition. Anao ndrendeia aleko exemple misy agnabognabony zanakany Zagnahary na hoe misy agnabognabony Mahomet na hoe misy agnabognabony Jésus-Christ koa tsy Zagnahary miala Zagnahary ora rentognoniko teo azo le nefany nagnano opposition de Jésus-Christ les peuples matoa zigny nivonegna nitibegna fonazy nagnadoso fahignana anazy, ce sont les oppositions parce que fanvolaigny hoe anao aza mandeha amin'io ka aza midriky amin'io nefa niziraka Andragnahary atsika jiaby mahay zegny. Même amin'ny islam misy le Mahomet, nindra nazo Mahomet à la fin. Niananao mivola hoe nareo opposition io ndray io en Chine io misy dictateur be io mbola manao opposition ary micritique raha tsy manjary fa ro koa raha manjary ro tsy mivola. États-Unis pays farany mandroso ataoko hoe mandroso lavitra
misy opposition ao. Ndray anao mandeha amin'ny pôle nord amin'ny Eskimo agny, misy opposition agny. Ke anao nivolagna le opposition à Madagascar mitsikera. Non, tsy haiko karakory définisiavanao le opposition amin'ny dictionnaire ahaizanao izy, fa le opposition tsy voatery hoe ireo volagna, ireo wawawawa hoe mitsikera, fa roa atao comme lalana. Aloha ataoko hoe agnatin'ny tokantrano anao manambady mananjanaka. Agnatin'ny tokantrano ne misy opposition. Ndray nareo fivadian'ny fankatia karakory collé serré lotiloty. Misy opposition agnatin'ny tokantrano. Magnino anao mamaray? Parce que tianao vadinao. Ipitrahan'ny farahinao igny, baka aizanao mitondra izy, azovinao laolo igny, azovinao drako igny. Opposition anaran'izay. Parce que izy ni-alerté anao, tandremo faza mihoatra borne, limitinao eto, ataova raha manjary. Igny atao hoe opposition. Fa tsy hoe mi-contre anao izy tsy tianao. Non. Karaziny koa amin'ny fitondragna pays araiky, ndre etany mboanao, ndre etany mboanao, misy toujours opposition, ary opposition toujours contre. Koa raha tsy manjary. Zava amin'ny France. Misy olo mavita milahatra amin'ny nation, place de la République, mandika opposition en français, ary mahavory olo maro. Macron tsara nagniraka CRS, wala gendarme, wala police hoe ndosakana Mélenchon, ndosakana Marine Le Pen, ndosakana les socialistes, les etc. Non. Contraire. Les CRS io miaro ro, défendre ro, tsy ohatra fisy. Fa mitsikagny, opposition tsy mbonareo volagna, opposition tsy amenareo télévision, radio, opposition gadrigadrenareo, ataonareo arrestation, zay natao hoe politique avako. C'est pas un politique, c'est un dictateur. Agnaran'izay, un dictateur, plus que les ala Coréo io. Ndeza la Coréo io tsy migadragadra olo, boka tsy mamorony dossier-n'olo. Fa izy koa fa mamango amin'ny raha tsy tiany, allez, lazoly. Fa mitsika ao, mivolagna olo gadregny. Tsikera. Iala le toetra ratsy baka, zako zay ivolagna eto edy. Raha takine apitrabaka, zako zay ivolagna eto edy, état fédéral. Fa hitanay tagnatin'ny 65 ans tsy nanjary, raha nataony reto club 48 reto, nanomboka raha manantsoa nipitrahan'ny club 48, 1973. I raha manantsoa ny signé raha io, tsy ni-accepté io état fédéral io. Na ino tsy foagna. Apitra état fédéral, zako zay volagna anareo edy. Koa fa apetraka anareo état fédéral, apitra amizay budget provincial, io tsisy volagna anareo eky. Fa tellement 65 ans, peuple mijaly. Ary ny fitondrasanareo navy teo 16 ans, pourri total fiagnam-bahoaka. Manampahaizana, nampianarin'ny babany ndraiky reniny, koa fa tsy fagnaraka aminareo, gadrenareo na vonenareo. Mampalahelo regny zandry marobe tamin'ny anniversaire regny. Misy manampahaizana nereo igny, naky tsy amy lera. Tsy nandeha la guerre nefa ny maty. Resy tsy niady reo zandry regny, paix à leur âme. Mialatsigna amy la famille. Ke miananao volagna aminay hoe fa nareo nitsikera, nareo karaha ty. Normal zay mivolagna frère, parce que raha ataonareo fa trop. Aza la, anareo zao mbola masaky mivolagna fa manjary raha mandalo ambario be. Mba ambaraza koa,
manjary raha tsary nisy tagnatin'ny 65 ans plus les colonisations nazotsika firton ndrefa zany colonise atsika tsy nagnarataonareo io tambalobe izy koa fa zany colonise atsika nagnarataonareo io olobe tsika tsy nanagna tany olobe tsika tsisy raha nazotsika tamindreo fa matoa ny any zay atsika jiaby azovy amitsika zo io tsy nandova apitra valiabaka za azovy amitsika zo io tsy nandova fa nagnatsika jiaby io tany kakao kafe lavany lova tsisy olo teraka koe hoe direct izy fa milliardaire mavandy nandova izy vo milliardaire tsisy nde PDG nareo io ary avy amy volagna angazy be mavandy ozy izy mpagnarivo koa tsy nandalo prison azafady frère azafady ataova analyse oui politique et opposition ambla boko opposition libre nagnitsy ambelanareo libre opposition ambla opposition idrika amy 13 mai anareo nidriky tamy 13 mai 2009 na aboko nareo namon'olo tsisy mpitondra namon'olo be indrindra teto Madagasikara koa tsy fitondragna ty tsisy koa tsy fitondragna ty donc frère anao koa fa magnano politique io tsy maintsy misy opposition ndre vadinao antragnonao fa nefa opposition anao mamaray izy mamaray anao fa ray ane opposition frère izy koa nareo tragno araiky koa tsy fampigalagala fa samby dahoara tsisy olona nambatagna ambony tany parce que ifamony faty karaha zegny koa politique izy koa tsisy le opposition ripaka maty daholo zegny mahantra parce que anjakan'le managna pesosy za tsy miady fa za mamaly le fagnazavan'le débat nareo nomoaly ke anao boko mbolagna merany ambalobe resaka ambalobe le raha aza lahy deuxième mandat andro io mba nino raha nataondreo nanjary tamy premier mandat andro na ino anareo journaliste amiziny na ino anareo tsy nivola navy ro eto deuxième mandat ro baka tsara lany fa le hoe alabato Besosy na alandro aminaka aloha tsy lany mba ambaraza ny manjary nataondreo basy tongona aminaka ny manjary nataondreo raha jiaby amboarindreo ny fotoagna zio io frère vola fa voasigné alohandreo nazy surtout volany BAD Banque Africaine de Développement vola fa voasigné talohananareo nazy izy io ro midébloqué izy de ipiky mitantagna izy noho ny fahain'olo mpamatsy vola reto fa fitondragna ty tsy manjary aleondreo magnamia olo sous-traitant-ndreo itatagna le vola avy amy tanimboany fa koa fanjakagna ty tagnatin'ny folotra tampotogno frère fahity loaka banque centrale ndraiky ministre ny finance tsisy vola za teto nivolagna ane tsisy mpitondra teto napidriky tosa be ndraiky navy presque midriky 4 milliards tosa atsika amy banque mondiale mbola tosa zegny atsika koa nampidriky to
pourcentage ny banque mondiale agnatiny io ata 10 milliards de dollars koa trosatsika bola tsy nampidiritsika le pourcentage fa 4 milliards et quelque bientôt trosatsika mba ino nandeha le trosa ambarabaka anao boka mivola hoe magnara manjary fitondrana magnano raha manjary ben tanàna magnara manjary député aboazy boka le raha manjary mahina atsika dobotrosa basy bazy avy aminay boka zegny le nangatako zegny olo tegnano débat ndraiky za fitondragnanareo za décidé ary pare za miaro vahoaka malagasy jusqu'à mandrakizay fa nareo tsisy masaky any za tsy mila mpagnano gazety za tompony fofo mpagnano gazety naka za tompony parce que raha nianarako ary eko fierté-naka koa fa aza magneka katikadalendreo anareo journaliste à Madagascar vous êtes des marionnettes ndreto faux politicien ndreto parce que nareo pendendreo mipesosy afodindreo vava mipesosy avy amvolagna zoky lasa reraka hoe voatefaka mipesosy mpanao gazety voatelonareo ny mary tsy sakinareo boaka anao ny volagna nareo tsy magnamia solution nareo tsy mivolagna za koa nagnambaranareo eto hoe rentany rempoko aseva mivolagna liabodo loup-garou izy koa tsy nameko solution ko full solution tadiavy namezako izy jiaby zay nefa tiontondry zay tiontondry koa ny tanàna io tsy nagnano karaha io na tamy commune to na tamy faritany zaky io tanàna io tsy nagnano karaha io ay zay tsy nangatra feky to ndray centime masaky volagna eto piasan'ny la mairie ndraiky piasan'ny faritany fa hoe nangalatra zay tamizay nitondra teo ndray 1 centime tsy nalene napiadagniny ny vahoaka niasa ny vahoaka nalalaka ny vahoaka mahazo ny volagna ny vahoaka tsy mipendene oro wala tsy mikindene tenda fa zio ndretsaky menamena saky nareo mpindegna oro tso io volagna lerany be aza magnano masogila tsy mahita zala zio tsisy aretiny tsy voataha manafo ndray cancer namon'olo taloha fa voataha zio cancer aritiny tiky fo zio tsy voataha tsy hoe tsy voataha le aritiny tiky le sida fa le aody andeha hitagna tsy voavidim-bahoaka fa zo koa voavidim-bahoaka ampesosy rariny resy fo sida io fa noho tsy voavidim-bahoaka mazava ho azy manjaka ary mianaka le sida fa miala zay tsisy aretiny tsy voataha zio io agnabon'ny tany raha tsy hainy zanak'olombelo magnamboatra fahignana iny Andranahary fa koatran'izay ndray fonao gongangongangonga io fa vitatsika olombelo de normal zay koa mantsinitsiny olo zay olo ezala raiky nagna publication igny ambilafo ro mantsinitsiny oui anareo voky pesosy anareo mahazo ankera fa vahoaka tsy raha misy raha hoany anareo misy avagna tanàna agny mety velogno andofasanareo tabakeranazy andofasanareo zahoadinany fa le olo tsisy moyen andeha agnino izy nefa tsy sud saraiky ny kere Madagasikara jiaby kere noho tsy fahaizanareo edy mahavy zegny noho ny fandafosanareo tanindrazana firy ingénieur manam-pahaizana magnamianareo solution eto ndraiky nitandrignesan'ny timpan'ny sofinareo non nde izy koa za baka tratratratratra volana ingénieur regny izy avy arianareo ny poubelle dans le corbeil tsy ampidirinareo wala tsy gardenareo
anareo boko vola ambelafo ro mantsinitsiny ndray raha fa tsy manjary ambela fo zegny nanjary nalaza ratsy ary tegna nalaza ratsy ambareo be noho ny fitondranareo tsy manjary fotony raha ndre vazaha les anciens légionnaires regny koragna aminaka tsary nisy karaha io to tamin'ny andron'ny colonisation tsary nisy karaha io to en espace de 16 ans anareo ny pouvoir boko pouvoir nazonareo mialatra pouvoir nalenareo namononareo milliers population malgasy anareo boko vola fo efa manjary raha ataonareo ndre africain namatsika fa me hoe ils sont des cons et des abrutis mbola manjary fo raha posonareo zala non rivie frère mifoaza anao frère za tsy volagna anao ny raha indro za tsy volagna anao namiandreo pesos mais attends anao journaliste karaha za atsika promotion raiky tsy zegny agnatin'ny déontologie tsika ke hoe atao marionnette ny politicien politique andeha volagna n'importe quoi azafady anao fo marandraigna ambaribio tsisy mba hoe nipody en place ny rond-point vavany meranareo ne nivolagna tamin'ny propagande nany za koa laneo nipodiko en place ny rond-point akory ziskaniany zay niamby fa firy taogno firy fanjavany pitrany meranareo est-ce que nampodindreo rond-point zay eteto nagnaboaka dossier global mbola aminaka ao dossier io fa voasigné déblocage ny vola 59 milliards agnapidanina rond-point nagny tsy apodinareo nandeha vola 59 milliards io basy Anthony Angelo préfet niny tsy agnaboanareo vola 59 milliards io nandeha apidana place ny rond-point vavany meranao mivolagna anareo fa izy magnano ane zegny zay ambario be raha tadiaviny voalohany rond-point apidana ny place 59 milliards igny aboazy he nataonareo ia fa vola io fa voasigné débloqué nandeha pourquoi les rond-point tsy mipody en place zegny eko fa magnano mera za nagnamia solution folo mahery anontania liabody volanko aminany aseva mivolagna aminaka izy aseva mikaiky za izy fa izy misy numéro naka kofa matsy izy mivolagna anaka zegny raha ataonao volanko aliabody anao koa avy eo première chose ataonao plan urbanisme est-ce que nataony anontania izy boka est-ce que nataony les plans urbanisme ino ma plan urbanisme solution na mianzoko be anao aliabody anao ne mpagnano gazety frère ndo anontania izy boka na ino tsy nataony jusqu'à io plan andrafetagna bajajo tsisy tsy olo mitaregny ndray tourisme avy a Madagascar surtout avy ambario be mitretre mitomagny io resaka bajajo nagnamiako solution izy taminazy io anao koa boka mitady hoe anareo tsy magnano fa mitsikera ambarako anao ino solution nambarako izy ali anao koa navy io ataova tokotelo bajaji famara anao koa izy koa izy anontany izy koa izy mifamatra zegny ataova tokotelo volanko bajaji ambario be ne volanko Y andrefa Antignana ambany eto centre la pointe zone Jamanjary zone Fasiny nambarako izy raha zegny namiako izy solution za raha telo bajaji ro mba moins les circulations en ville est-ce que nataony ndraiky niany tsary ny leveny tamy session ndreo tamy commune zany koragna quelques membres ny conseiller aby reo raha zay tsary nambaran'izay zoko be na ino tsy ataony izy koa tafipetraka anao volanko aminany les triangles ny bajaji ate ampikorontagna aby reto
reto korontagna mpivary mandeha reto aty airy amantalimranty tany mpanjakana ane tany Sirama. Magnino anareo amy fitondrana, anareo antanàna eo fanjakana antanàna eo mangala tany Sirama, anareo tsy mavita magnateky plasy ivarotany korontagna ka par exemple amantalimranty ny ane malalaka na iny tsy atekinareo agny aty agny baka simple andafy eto matoa zay mivola masonay nahita raha tsara ary raha tokony vita amitsika agny député-nareo zao eto masonazy mibiro sofinazy maharegny alia bodany teto talohan'ny candidat maire masonazy nahita sofinazy naregny et pourquoi tsy ataondreo andafy eto frère misy place ka endo hoe place du marché une fois par semaine misy ny magnano 2 fois par semaine tsisy trano vato zegny ny commune manana même gérer budget commune any magnano hall du marché fa zegny tsy mahay mitantagna anany ino raha ataondreo magnano plateforme béton boko sendro robe goudron ohatsika ino raha misy commune magnano location tany varotana isaka semaine igny le solony tike alaigny nazaveko tamin'ny aliabodo raha zay fa izaka aza mifamatra est-ce que nataony anareo ndraiky lera andeha ndravagna tragnon'olo lovan'olo taratasy mazava fa lovanay tamy dadinay tamy dadilanay non anareo tsy tia lala anareo mahita tamisy trax anareo mahita tamisy bulldozer anareo mahita raha vagninareo ran'olo mbo idirako baka eo resaka tany za boka tsy pihina composé za tsy tia lasopy boka za tsy tia sabeda wala vary amin'agnana mbo idirako baka eo resaka io est-ce que nataony maire anao vola fa maire anao magnano magnadio lalabe izy izy zala raiky zegny koragna aminaka mahatsagna igny reo magnadio lalabe zoko be so reo mifitro izy oui marina reo mifitry fa reo tsy magnadio lalabe anareo karaha nanagna namiany président le président sololainareo nonoenareo ty camion ebene poubelle atao ino raha bro atao ino mbara zay boka atao ino le camion poubelle araiky marina za tsy famatra bene namiany président nareo 10 za tsy famatra nosy be ne misy soudeur misy meilleur soudeur ne nosy be pourquoi nareo tsy mivanga feray na hoe tôle blindé alainareo mesure le poubelle le bene namiany président nareo igny amboarigny apetraky isaka quartier solution edy zegny izy hoe zegny izy hoe tsy takatra anjerinareo fa hoe mila mangataka pipidady président le président koa ne fakajo izy angatainareo isan'andro parce que nareo tsisy initiative hoe mba hagnano étude hoe bon atsika zalana azo camion atsika mba idemerde agnamboatra bene managna soudeur zalahy tsy anosy be eky tsisy soudeur apitra par quartier camion tsika raiky tsinjara amizay telle heure quartier telle heure ka zahava tsika jiaby nahita teo zegny falosiko razana perle rama zay mbola velogno zahava atsika to ne nanagna tracteur raiky mpandroaka ahitra itsika to ry Patrice ry Bargasy ry Saidy jiaby niasa taminany lakoron'olo madio lalabe tsy ahitanao fotaka wala tsy ahitanao poubelle lera karaha zay mandalo ry Patrice ry Bargasy amy tracteur raiky navita nagnadio tanàna fa niananareo managna benny camion tanàna mbola tsy voadionareo incroyable zegny naviako nivolagna aliabodo frère ataova plan urbanisme za raha telo bajajy atero
adosoa korontagna jiaby amin'ny vily io alifasa mantalimrantigna ry jabala ry amboara io taova robe taova beton anareo mavita magnamboatra lalagna kotsotsory jiaby amin'ny beton pourquoi anareo tsy mavita amin'ny beton ry agnaty anareo korontagna reto ndraiky mpivaridamba jiaby mbalakatakata ry zako tsy vita madio eto tanàna na solution anao sa tsy na solution frère tiako valinao za le bajaji nambarako ali abodo za raha telo volaniko bajaji io na efatra nambarako izy telo zegny miasa amin'ny vily tsy miboaka hors de ville c'est-à-dire nambarako izy za raha io bajaji io misy miasa manomboko jabala io jusqu'à andilagna c'est-à-dire igny ilany andrefa igny zegny ilany andrefa igny ho an'le bajaji miasa ilany andrefa igny andilagna limitinany anontany izy fa eny raha zegny nambarako izy raha zegny apetraka anao ilany antignana ato zegny miasa amin'ny ilany antignana manomboko io marakatsika io asianao parkazy karaha zegny koa ato mantalimy rantigny ato antany asianao le korontagna reto miala amin'ny vily ataova io koa parkazy zegny miasa amin'ny ilany antignana igny andranobe sy ny forongony amin'ny agny Ambatsavavy jusqu'à izy avy andilagna limitinany sa ny tiako volagniny nambarako izy zegny miasa côté antignana ato ty fasiny jusqu'à andilagna izy tsy mahazo mihoatra Jamanjary izy tsy mahazo mihoatra andilagna zegny miasa amin'ny vily limitinazy io parkaza jabala ndraiky marakatsika asiava amizay koa le fahefatrany mandeha amin'le marotoka zahako tsy miegny ety circulation nambarako izy zahako tsy miegny circulation frère nambarako izy est-ce que nataony meranareo zegny firy taogno firy fanjava izy fa izy ndraiky koa andeha ady tanin'olo andidrika amin'ny tandriny protégé ameranareo voalohany zegny tsy asany mera déjà frère na ino tsy sakinao ny volagna ny moaly agnatin'ny constitution noir sur blanc sur papier A4 trahison igny nataony mera ndraiky parlement sasasasany député nandeha ta sakatia igny nagnano casquette GML Green Madaland t-shirt GML Green Madaland trahison igny trahison population igny azony vahoaka atao magnano taratasy fitoriagna signature ata 3000 mitoro mera io ary azo ataony conseiller et conseillère mitoro mera io parce que trahison de peuple igny penariko anao koa lalagna tsotra ianao frère ary za koa conseiller to za mihitsy ny tety tragnon'ny population mitoro mera io parce que c'est une trahison agnaran'igny tsy azony ataony be ny tanàna na député sy ny parlement nazy mitsangagna mandeha magnano rarakaraha regny même ro en civil tsy mahazo magnano regny ro même io kizembindrazagna io Angelo tsy azony atao azonareo population torigna ataova taratasy ampianariko anareo vahoaka lalàna mahino tsy sakinareo volagniny mahino tsy sakinareo volagniny angatako amin'ny razagna amin'ny tany masina mbo ataonareo ny conseiller raha volagniko zay toria meranareo fa mitrahira peuple azonareo torigna trahison agnaran'igny mamitaka vahoaka azafady andravatan'olo meranareo miasa député nareo miasa préfet nareo OMC nareo miasa fa leranareo volagniny amin'ny raha tsy manjary anareo mikritika oh frère opposition zegny asan'ny opposition mibaliser raha tsy manjary ataonareo zegny avy eny vola apitra état fédéral
point barre. Za koa tsika tsy miala agnatin'io pauvreté io. Tsy adalany Afrika sasany fa nandroso lavitra. Nisy pays nijalany Afrika nandilitra Mali, nandilitra Soudan, même Égypte. Azao pays tsy nijaly tany Afrika. Fa rô loso. Parce que population ndreo tonga saigny. Les pitariky politiky ndreo tonga saigny. Rô tsary nigadra opposition. Rô tsary nigadra jeune. Rô tsary nanambotr'olo n'importe comment. Fa tsika. Vao tsy miaraka aminareo, amorongana dossier spécialité n'ingaitsay Christian baka zegny. Vao micritique rô, amorongana dossier. Non, ça c'est pas une politique, frère. Anareo ny volagna anareo zio ny io. Parce zay mizaha. Ataova baka. Anareo zio ny io. Mba ino raha nanjary nataonareo? Atsika boka idrika amin'ny domaine. Zany efa nivolagna teto. Capitale à Madagascar resaka corrompu. Ambaribe numéro 1. Mba idiratsika boka io. Ino raha misy? Est-ce que Ron Poudio, deuxième mandat ndreo, niova Ambaribe? Non. Nanjary Ambaribe? Non. Za aloha tsy mahita manjary. Za tsy nahita raha vita. Contraire, potehinareo Ambaribe. Nabonginareo totaly. Mahavily. Touristique Ambaribe. Ndao izahava histoire. Frère. Boko ambara ministre ng tourisme anareo. Ndao izy mizaha. Azafady. Magneran'izao tontolo zao. Tamizany andro zany izy ny apôstôly. Nitana deuxième rang tsika resaka touriste. Surtout Ambaribe. Après Rio de Janeiro. Tamizegny Casablanca io, a Maroc io, place tsara be io, mbola resitsika. Fa zao tsika io, lazaratsy. Tegna lazaratsy. Ndetsika mbo nisy chance. Mbo tafiditra agnatin'ny les 5 premiers. Fa le deuxième tsika iny fa la. Fa rava. Fa loso. Ke ialako tsiny aminao zandry raha. Definisiava tsara be. Agnontania le olo. Mivolagna fa ro politicienne. Ino ny atao hoe politique. Ino ny atao hoe opposition. Amez exemple ro tokatrano andesindreo. Ino avianareo mamaray vadinareo. Ino avianareo mamalavala zanakanareo, zafinareo. Parce que ils sont des oppositions. Zigny ataony reto opposition reto. Magnavalavala anareo. Baka anareo tsy ibariaka. Iohatran'ny borne na iboaka agnatin'ny vala. Ro tsy maintsy mivolagna, ro tsy maintsy critique. Zegny koa asanay eto en tant que zahay mpagnano alerte. Ambila mivolagna baka vahoaka io. Zako zay volagna edy eto. Fa noho ny vahoaka tampenanareo vava. Pesosy koa ny manjaka. Normal vahoaka avy mitaraigna aminay magname zay dossier, zay mipiblie, zay mivolagna, zay mikritika. Raha tadiavin'ny vahoaka ny simple. Ro mila iasa, mamely tegna, misy vola midriky, zanakandreo miasa écolage voefa, ro mihina comme il faut, karaha ataonareo mihina comme il faut. Ro misikiny, ndray friperie, fa samy ro tsy mipalapala, ro tsy mibongy. Anareo ne managna pesosy, ary agnan-drano. Fa ro ndre pesosy tsy agn-tagnandreo ne.
fa firy taogna zao io misy olombelo a Madagasikara fa tsy mitana vola foiky. Ny managna havagna andafy pipidady pipi o zay tam'izay mboely zegny ny manahavagna andafy pipidady. Ro tsy mahay hoe avandro andafy io mamandry sa tsy mandry, mangery sa tsy mangery, mihina sa tsy mihina, fa ro mahay hoe avany andafy pipidady. Fa fanjakana tsisy effort andizarahany, c'est pas une solution nambarako teto. Solution ndesinareo mandinika ane nagnazavaiko ny tsara vitany tompoko vavy première dame, le vrai première dame, paix à son âme, mandriam-piadanagna izy Céline Ratsiraka nazavaiko teto. Fa tsy ty fikambanagna fitifity vandivandinareo mangorokarena ty. Azafady zalahy. Azafady. Ke anjaranao frère mandiniky hoe tsy nanjara ny volagny zoko be igny ampiliana aminaka. Aza megnatra. Anao lalako, anao havako. Anao zanakandro baka Faseny, za zanakandro baka Ambatravavy. Anao zanakandro baka Sambrano, za zanakandro baka Sambrano. Za baka Basambrano Marsely. Boko za mahazo Andoharano, za boko mahazo avaritra ny tignanany Njavomilay. Tany naviako aby reo. Za zao ndray critique raha ataony darika hoe surdis droanaka parce que za zanaka Sambrano. Hitanao za tsy critique surdis. Hitanao za tsy critique zao maire ny Ambanja parce que misy raha ataondreo manjary hitako tsara. Za avy Ambanja zao ro nahazo système d'électricité niala amindreo damby délestage. Fa tsika nagnanaovanareo tamtam de Torekunda 55 mégawatts. Zany critique volonté de président, ça sert à rien, tsisy valeur ary tsisy dikany 5 mégawatts io panneau solaire. Aia izy io, est-ce que miasa panneau solaire io? Mahino atsika mbola misy délestage. Atsika zao ni oarany Ambanja, ko vita installation ny Ambanja io. Bye bye Brazil. Mazava Ambanja fa tsika 4 milliards et 2 milliards antany député nareo baka. Volan'ny tourisme ampidiriny ny Ambaribe. Za teto ny volana. Ko resaka tourisme, ndray vato io, capital io, tsendriky maresy vola ampidiriny Ambaribe. Amin'ny kitapo-mbola mpanjakana. Ko devisy. Aéroport io, ndraiky portsika io, ranomasitsika io. Ko fidiran'ny pakebo io, ndraiky fidirandro vazaha mitsangatsangana reto, atsika tsy tokony miankina Antananarivo. Ko fitantagnana mary, madio, mahitsy. Fa no nitandro nareo bekondro totondro, zegny vola avy aminareo eo, allo, manonga Antananarivo. Ndre Antananarivo, zava. Firy vola manongany, za baka etany kapitaly. Za tsy masaky volana Antananarivo kapitaly. Raha jiaby amindreo miefo, ho avy baka zao tondradrano, ho avy baka sara, iefony koa raha jiaby amindreo. Est-ce que reo zao nisy fagnamboarana? Non. Karaha zegny koa mitsika. Côté zay mamohanareo hoe baseky zay, ampeky zay. Fa tsy hoe ke zay mitady zay ny misy sezinay olante mahampy zay sezinay. Fa le vahoaka mijaly mampivolagna zay mampatsinitsiny zay araka volagna le zalahy rekry. Manaova raha manjary baka ho zay zalahy. Aboko aboa le raha manjary ataonareo miantreky amin'ny vahoaka.
misy fiatraikany amin'ny fiainam-bahoaka zako zay volana fa matoa vahoaka mbola mitaregny mivolana tsy manjary ataonareo ary tsisy andro ny anjara ino le volagna olobetsika taloha folo zatra mangeto sarotry miona izy ataonareo iresaka tsika Ambariobe tany resaka momba ny tany atsika Ambariobe fotony ty baka mampisaobaoba mampikorontagna vahoakany Ambariobe ty resaka tany ty za teto fa mivolagna resaka tany ty le zalahy araiky directeur régional ny domaine Tadiego izy Zoloso napetraka agnabo amin'ny ministre ny ministère ny aménagement et territoire miaraka miasa amin'ny ahitangilotro ex-maire ny Tananarivo normal atsika amizay saobobandro ndraiky tany ndraiky lovatsika za na inakinaka na lahelo anareo volagna tompony Ambariobe anareo volagna fa tombo t'Ambariobe anareo volagna fa zanaka ny Ambariobe raha jiaby mandalo resaka tany ao eske anareo mba nisy nasaky nitsangagna anareo amin'ny domaine mbarabaka volagna za mitandrigna anareo amin'ny domaine Ambariobe ne eske anareo nasaky ny volagna raha marigny miala zegny maire ndraiky député OMC fandravagna tany jiaby ao io olo bakaigny Abimape agny io fa managna tany Ambariobe havy bakaigny ndraiky taratasy vandy za misy ty taratasy nazoko baka Diego baka amin'ny domaine fa tany-taninaka dadilainao kino foasany domaine aminay io za ty misy taratasy azoko baka Tananarivo tamin'ny ministère hay kino foasany domaine aminay io mamany a Tananarivo mangery a Tananarivo mifritra a Tananarivo non azafady azafady ziska magnamboatra passeport Tananarivo teteky volaniko atsika magnamboatra carte d'identité mbo andeha Tananarivo ino raha tiako volagny nampalahelo za ty agnisany pe asonam mahe madame Fatima mipetraka to tambonara to za ty agnisany mehe monsieur Charles zanaka madame Fatima mipetraka ambonara io niany kemtse barbarantse baka tsenao baka ia tsy zanaka Ambariobe wala tsy zanaka Sanali na zanaka Damali ary tompony tany ambonara ho tafy taratasy baka Tadiego mahatompony tany zehe como makombitso izy Swahili mais oui como makombitso izy Swahili za zanaka marotoka za mevolagna Swahili ary fa firy taogno fanjava andra nipitrandreo zandro mamely tegna manasa tomobilo baka agnaty lakorony madame Fatima pe asonamo o fangalandreo zandro rano aleo baka tandrignasantsika kabaro sy ny fitsarana sy ny mpitondra isatsokajy ny ao Anosy Be ijery akaiky ny olona mifanana tany ity tranga ao amin'ny fokotany Ambonara Anosy Be ity ampitan'ny total dia efa tamin'ny taona 2012 no nandresy teo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany nandresy teny amin'ny fitsarana fandrafanadedy nahazo rariny tamin'ny pilina izay natao ny taona 2012 saingy mbola miziriziry tsy manaiky resy ilay teratany karana ampifanandrina aminy Angavy monsieur ministre raha mbola misy lalagna zany eto Madagasikara mbola misy continuité de l'état zany le fitsaragna efa miboaka boa za tsy mandrava ro agnano mutation tany amin'ny avandro na nalafondro fa olo mividy tany raha zahagna voalohany certification juridique
Vao ndraiky magnano aty devanty agny Diego le société tsarakinkana avy eto hoe anene en totalité le tany fa nividinay Marizany nefa vinantolaindreo le olo moangatako raha misy Bianco zany misy Samifiny zany société bidon io tegna manderaka Madagascar le société bidon reto olo tsy manana capitaly io tsy manana vola io tsy manana io mamoromorony société tsy gauche à droite mandravarahan'olo efa tanin'olona efa nandresy teo amin'ny fitsarana kanefa dia mbola namidiny ilay madama iray tamin'ny vinantolahiny ity tany ity vinantolahiny madame Marizany miady amin'ny tany ity ndraiky ray aman-dreny naty tato tamin'ny 2024 igny miady tany ty fo ro isan'andro mahita hoe zao niany mety lafindomy tsara kitsaka mariasa lafindomizao koa zegny mbo angatahako fa zegny farany dossier zegny mbola tavelo amin'ny cassation andeha ny mponina rehetra eo ambonara Nosy Be dia samy manamafy fa an'ny madame Fatima reniny Charles ny tany ary fony mbola tsy nisy fanorenana trano teo amin'ny toerana io dia efa nitoetra tao izy ireo tao izy no nipetraka ary tao ihany koa no notomandry ny taona 2024 i monsieur Charles izay zanany lahy dia lehibe tao amin'ity toerana ity ihany koa zaho olany tsy mahafantotra na nisy taratasy izy na tsisy taratasy izy fa efa nisy jery zay aty teo moa tany fady mare andehanana tany atiala izy ty efa tato le madame Fatima io mamansaly io petraka agnaty ala tao nipitrahany tsisy olo tagny nodidiny teto fa izy tao ka za tsy mahafantotra azy olo topiny fa izy ny eko fa izy ny mamany saly madame Fatima fo izy tsisy olo mahay tiky any Karim Bay na ino fa efa Fatima io fo hain'olo tato efa niady teto amin'ny première instance ro nandresy Fatima niady tany tamin'ny cour d'appel nandresy Fatima tany tamin'ny cassation nandresy Fatima nefany mbala nangadika pily ro ngamba mbala rejeté tany ministère zegny le pily nefa ro mbala tsy magneky ho resy fa no zay fika mety hitandreo idiragna ato la fusée ne mamashala zegny de esse ambuel tam tanto ti le mamashala de tam tanto esse depuis de 94 não vai asa ya sab vaje ni la base to is sab katakata is amnana ngala ne rano no vai la vaje esse afa kota zinhe le foi ne fu le mamashala izengi de ko fana after is fa to tam tanto ti hitatsika vodiny manga ty zao tsy 2 ans ou 3 ans fa hitatsika ty zao raha ho tamin'ny 1964 no mahatreva aminakay efa nitsabo manga voanio fa mandeha combien de mètres 100 mètres de hauteur raha jiaby ro ty tsy manga tagnatiny mois ou 2 mois ou 2 ans raha ho tamin'ny 1964 fa tiky manga ty natsabon'ny ray aman-dreniny jiaby reo tahiero ny volaka tompiny zegny mampalahelo aminazy mo ve le mpanambola ihany mahazo marigny Madagasikara ty fa tsy marigny ay many marigny ty le karany midominy efa mahay ity dossier ity avokoa ny tompona andraikitry ny fananatany ao Nosy Be tsy ara-dalàna sy mifanohatra amin'ny lalàna araka izany ny fikasany teratany karana anao amboletra anoratra tsokosoko ny tanin'olona amin'ny alalan'ny acte de vente ity raha teo dia mbola eny am-pelatana ny fitsarana zay tanareo raha karaha zay domaine fa mivolagna hoe tany misy tompiny io ro tompiny mipetraka teo ro nitsabo manga depuis 1964 tahiero tamin'ny fotoagna zegny tsy mivolagna fa hoe tanytanyreo nde Asanaly Adamaly tsary nivolanake hoe tanyreo io tsisy olo nanagna tany marina andilitra Asanaly ndraiky Adamaly Tambaribe fa niany anao bakay abimapetsia tany favianao ay ndraiky faux papier ndesinao amin'ny domaine nalenao ta Diego andeha ngala tanyn'olo Nosy Be atamo tsy azoko mihitsy anao bakay ny Taninarivo ay nitondra taratasy hoe taninaka Nosy Be non ambesa za magnofy sa cauchemar ho izy mivazaha
tsika manandeha mahino anareo magnantoetsaigny karaha zay ve le hoe fagnanaovagna tsara non azafady za keto mivolagna anareo monsieur José nandefa minazy tsy aho fa tsisy José directeur régional domaine province ny Diego tamin'ny fotoagnandro 20 ans manafo io tao izy io directeur amin'ny ministère fagnajariagna an-tany io normal ro Tananarivo amin'ny détruire papier-n'olo jiaby tanin'olo jiaby ay anka ry Leongy sy ry Ravatomanga sy ny forongony mampidriky traky sy mitony tanin'olo jiaby tragnon'olo jiaby non firy tragno mpanjakagna bodin'olo sasany Ambariobe firy tragno mpanjakagna olo fa retirety fa zafozafozafondreo mbola mipetraka io le mpiasa mpanjakagna tanàna io mbola miasa mbola jeune tsy mahazo tragno mahino tsy magnano lavage anareo ministère zegny fa retirety fa tsy miasa adosoao io ne tragnom-bahoaka fa tsy tragnonareo tragnom-panjakagna koa fa vita asanao anao fa nikaka ronono miala amila koa le olo mbola miasa matanjaka mipetraka akinany zegny fa aminay Ambariobe ao misy tragnom-panjakagna mpitran'olo karaha ny cure amin'ny université tragnony cure nanjary logement civil normal mpianatra tsy mahazo tragno mpianatra avy amizay magnino mandeha mikaraha matragno bon c'est pas possible cité-ny cure jiaby zegny les anciens étudiants to fa mamelo tegna ndray izy fa fotsy fagneva mitariminjafy tariminjafy mipetraka amy cité-ny cure université normal amizay mpianatra zandry baka fara rehetra reo tsisy tany mpitrandro ay ino amizay asanareo fanjakagna amizay mbabarazako any magnanova descente volaniko aminay Ambariobe grave ao Ambariobe kolokolo tadiavinao aminay ao misy famonoagna olo aminay ao misy fangalaragna tragnon'olo mamaky tragno aminay ao misy mpandrava aminay ao misy potiky complètement Ambariobe zegny ve ny fandrosoana zegny ve ny tsara vitanareo de reharehanareo fa hoe magnano le OMC magnano député magnano maire ho avy boka session parlementaire député mois d'octobre efa tsika hitandrigny kosaky ny député tsika hoe fa hoe député magnano andiady akiny Ambariobe vola miditry marobe amitsika io amin'ny assemblée ao iambigny za boka député ivola za keto nivolagna anareo zay eto ndray tamy commune urbaine Ambariobe io zay eto za ataoko hoe za to tamy faritany za to eko otriny vola midriky ko mbola Diego province indrindra fa Ambariobe tsy tokony karaha io tanàna io vola ny paquet-bo fo volagno ndraiky vola ny tourisme fo mahavelogno atsika fa zegny tsy raha saky ny député nde hiady zegny amin'ny assemblée agny izy avy agny izy miratry izy remerciement ndraiky raha ataon'le fitondrana normal izy magnano remerciement parce que izy mahazo pesosy mima tsy mima miady izy voky tsy miady izy voky ils s'en fout de nous izy Alpha Blondy mialatsigny normal za zanaka Ambariobe masaky mivolagna zay et tsisy député fa zay misy députain zay et tsisy maire fa zay misy père et pourri OMC ne baka mbilary préfet ne tsy hainy ino asanany Ambariobe ne préfecture Angelo
ambario be préfecture frère tsy tokony karaha io sao tsy hainao koa préfecture zegny ino définition anao olo nianatra tamin'ny tsy haiko nino tsa raha iaby na nivanga diplôme koa fa zay boka ataony fitondragna ty vanga diplôme ro jiaby rango amin'ny président ndreo jusqu'en planton ndreo tanàna préfecture zala karaha io iagnany vahoaka mampalahelo de milliard ampidirin'ny tanàna pourri tanàna anareo bokoa meloko zay mivona hoe fa tsy manjary raha ataonareo atre amiriba aloha anareo ko fa hitanareo tsy manjary ikritikeanay anareo kogna riba hoy zizirany anabaviko igny akogna amiriba ry aloha anareo paim-bara fa vahoaka kasaka dalaigna resaka tany azovy malagasy tsy mikonaina eraky ny Madagasikara fa ambaribo lombolombony jiaby kapitaniny jiaby misy dossier tadiaviko agny ambesako d'ici amare ko azoko dossier io tsika mibalabala roa eto io resaka Dan Beach misy aroe boka ro io anareo mbognosa azoko dossier io ambesako par fax ho avy tsy ho ela eto zany mihinanareo poa anareo koa misy jery mangalahony raha ho zizy le mama de zegny raha misy amitsika ao mpangary pôsy mpagnendaka mpandrava raha tsary nisy tamin'ny tanàna ne manjary misy ary izy amizay tsy topitany vahiny avy eo magnano raha zegny aminay tampoko anao bokoa mikaiky le brigade de gendarmerie na anao mikaiky commissaire police non nanjary restation zo a Madagasikara ndre Tamatavy ndre Toliara ndre ia anao koa nikaiky gendarme anao nikaiky police restation le petit canard ils vont les petits canards Barbotez et Fetiara zegny répétition anao mikaiky police mikaiky gendarme mikaiky maramila à Madagascar ino répétition ndreo magaga ro koa tsy ampy effectif tsisy volan'ny carburant tobilin'ny gendarme wow tsisy volan'ny carburant tobilin'ny police anao koa mikaiky non oh tampoko boko koa ro mbola misy le temps koa fagnadoedoegna ataondreo zoma anareo tsy mety fagnano amiable azala za fa agnatin'ny fahasahirananaka alitra tragno mahazo za mpangalatra tatra mbola mavita misy mamaly regny ro police gendarme ro mon dieu fa ireo ndraiky leran'ny razozo passe-partout avy automobile ro jiaby plein carburant aiguille magnasio tsy hainao tahira ho nazy carburant parce que razozo avy izy koa raha vatomanga tanàna ao automobile ro jiaby plein miodikodigna alimiandra matragna marandraigna odiny docteur fa anao ikaiky ro tsy ampy effectif tobindreo tsisy carburant anao koa miantoka carburant automobile avy oh mon dieu insécurité ministre ni public sécurité publique enquête firy zay na ambesagna anao tsy nefanao enquête tsy miboaka sécurité publique tsy vitanao or anao ministre en sécurité publique soi-disant anao police tsy haiko gendarme tsy haiko nino ndraiky grade vandivandinao igny nefa ny atsika jiaby mahay olo farany be karama ary nampanongegna budget ministère ny sécurité publique nefa andreo farany tsisy asa atao misoma voaplosindreo ny lehilahy ny magnangy misoma mabelondreo point isy koa zegny raha misy anareo bokoa vola hoe manjary io agnaran'ny journaliste namanay bakagny mpanifiagna avoe maro mialatsy aminao zandry lahy akory alinao ino vaovao maresaka fa elaela anao zay tsy regny
zegny akolo manjary agnaranazy complètement opinazy manjary mpagnano gazeta mpanifiagna ndao tadiavanareo any koa nareo famatra zegny non aza atao karaha zegny io zo io domaine fa mieky domaine nosy be fa ro tompony tany taratasy misy nandresy tamin'ny araiky nandresy tamin'ny araiky nandresy tamin'ny araiky nandresy tamin'ny araiky karaha match mbaria nandresy ro zio amin'ny finaly papaty zanaka ny tompo-trano tompony tany tsy abomanga nataony reniny pe asonamo depuis 1964 niany mbola ao mbola zahoagna manga za mahelakoro io tany io za ty mpangala manga tary madame Fatima io pe asonamo mialatsiny aminao zoko la ray aman-dreny Charles olo baka any magnano fa izy tompony tany ambario be mon dieu bravo tragnom-panjakagna ao tsisy nettoyage ya tsisy nettoyage tragnom-panjakagna ambario be za niasa tamin'ny fanjakagna ngovinaka maro lany fanjakagna za tsy miala eto fa za mipetra eto fatinaka eto da zanako zafiko koa mipetraka eto koa za tsy anonona agnaran'ny plasy io fa tokony enaro plasy zegny igny lalagna mandeha mibody vaniny tragno volaniko zegny ya zay tsy ravo amizay mamalia za fa raha misy tragnom-panjakagna andeha ataony sasany fagnanaovagna lamesy ry adjoint préfecture ry misy masaky mivolagna anareo journaliste misy masaky magnaboaka zegny anareo amy journaliste sody za anareo journaliste ho anareo tsisy masaky mivolagna parce que marionnette ny mpagnano politiky ty pesosy ndo mihina lasopy amy lamany bory ndo migaka kafe amin'omary a bazary ary foty vavanareo aminaka nareo tsy journaliste de vrai aleoko lavitry mitandregny Gaël Bourja ndraiky madame araiky ny TF1 RFI fa le reste mialatsiny aminareo fa nareo tsy marigny aminaka ady tany fandravagna tany magnano jesue nareo baka antany navianareo agny amin'ny ambario be mbola misy ry sasany magnano haky hoe magnamboatra non anareo tsy magnamboatra fa nareo handrava baka hoanagna ny amare avilo amizay vahoaka mare angataka aminareo zegny boka raha ataonareo vahoakany zegny ne raha ataonareo vahoaky nareo ne tsisy asa ataony na président nareo na PM nareo na gouvernement nareo na les deux parlements tsisy asa ataonareo blablabla koragna stade za namianareo solution hoe karakory agnamboaragna stade io pelouse io tany somagna laboly tsy le za tsy mijery gradin tsy haiko varavarana tsy haiko barreau je m'en fous ampidiana placeny pelouse io antany tipagna laboly io terrain oatsika zay baka mahazatra atsika ino solution za agnambaranareo karakory magnamboatra parce que zany volana za niasa tamin'ny BTP kongovina akany ho an'ny la France depuis 1984 niany za retraite 2025 reharehako ho an'ny la France parce que za zany ka la France io pelouse io ambarako anareo karakory magnamboatra io simple beaucoup rapide et durable misy raha mampadurable izy ino raha agnambarako anareo ty terrain io izy robatinareo ndraiky sorony tsy haiko somareo nareo io
raha tokony ataonareo, hitanareo bulldozer, traxy, caterpillar androngananareo, andravanareo tanànan'olo io, aseva mitongy io, tongisa totaly fa iala io tiptop mo fotokamena io fa tsy legaly. Izy koa ataonareo raha volaniko ty, en quelques mois zanareo fa terrain tsara indrindra tsika ambario be. Ndray manara-penitra ny radio ela io tsy magnano zay, boko tsy mila pelouse artificielle, gazon naturel, zao izy. Ty terrain io za karaha io, hitanareo sisiny touche iny, ligne de touche ndraiky ligne corner iny jiaby iny agnatiny tongisinareo, lavanareo jiaby baka amin'ny tapany atsimo amy camp io jusqu'à ny tapany avaratra amy camp raiky avaratra io, tongisa totalement ary ainy fotoka jiaby io. Ino raha ataonareo? Ataova io amy 80-90 centimetre angadinareo io, asianareo gravion mbany, finonareo gravion mbany, vita gravion iny, tandrignesa, vita gravion iny, nde izy koa tsaratsara adinako baka agnaran'ny vato an-dranomasina igny mitana rano igny. Nareo mangala vato an-dranomasina le mitana rano igny, le fatao agnatin'ny fosse septique igny, adinako agnaran'ny vato igny, ataonareo mbany eo tseniky. Izy baka nangadinareo 80-90 centimetre igny, vita zigny, riatinareo fasiky agnabony, ataonareo fasiky agnabony zigny. Izy magnano zegny eto tsy andeha ataonareo gravion pitiny ely farafaratsiny 10 à 15 centimetre épaisseur gravion igny, vato baka an-dranomasina. Atsika misy vato an-dranomasina tsy vidigna raha zegny, aza mavanto koa eto mero hoe fa nivanga vato zay, tsy vangegna vato an-dranomasina ambario be zay ty magnano talily zay magnara jiaby mangala fa vato aminay marodoka io tsara ny vanga io entre 10 à 15 centimetre épaisseur, vita ziny, ataonareo koa fasiky agnabony jiaby, fasiky iny koa ataonareo 10 à 15 centimetre, vita ziny. Atsika manana tany sirama mamokatra vary io, nosy bene tany volcanique, tsy mila zeziky, raha tsabonao io maniry. Donc anareo mangala tany amy sirama io fa tsy tsaboana fary, tsy tsabonareo raha mampiadanareo mianakavy amy fitondragna mangala hectare zay ty angala, ala tany bakary aodigna tsara, ataova agnabony fasiky ndraiky vato igny amizay, feno mipody amy place ny tany lavanareo igny, vita. Ino amizay raha ataonareo? Mivanga izy tany sirama lenareo igny, afangaronareo engrais zeziky, izy apetrakanareo, izy fa baka afangaronareo tany igny ndraiky zeziky igny, ataonareo agnabo jusque izy avy misoniny igny, ligne de touche ndraiky ligne corner amy camp roy igny. Ino amizay raha ataonareo mera? Mivanga grain gazon, zio ty fa misy grain gazon tsara Tananarivo mandafa, tsy mila mandeha la Réunion wala Maurice tsy ako Europe. Tananarivo misy grain gazon, afafeza agnabony amizay. Nde izy koa atsika nosy be io koa tsara nijaly rano, mbola azotsika natao alohan'ny raha jiaby novolaniko igny, nagnapetraka arrosage automatique, karaha tony stade jiaby en Europe,
nde en Afrique fa misy tady sasa misy arrosage automatique à telle heure izy miplaka mirosy gazon io afafinareo amizay graine gazon igny du sud au nord jiaby amy mahafaizanareo zigny tondrabaka délai meko anareo minimum 6 mois maximum 10 na taogno araiky miegny tany io miegny gazon mitombo io anareo amizay mitrasy izy bye Brazil pody amy place fa koa nareo nde hagnano tip-top-nareo io mais non attends tsy miegny tany io ne tsy miegny tany io zegny naveny izy nidiadiavin'olo tamy Saint-Maro mafy tany io raha zegny tsara hainareo normal anareo tsy zanaka mpitsabo étude tsy ataonareo solution miako zay tsy mira magnafitra hoe gazon artificiel non zavanareo tsy tsara baka gazon boka bako grain de gazon afafinareo io karaha mamafy vary minimum volaniko 6 mois maximum 10 na 1 an zavanareo pelouse boka bako aika karana amare leko sary aminakantany karaha zegny nataoko aminakantany ndre hiver gazonakantany io tsy maty parce que aiko miprotéger izy aiko mi-entretenir izy donc izy koa fa maniry fa hitanareo fa bien merci zoko be ndray za sasay ady namboa maty anao zoko be fa tsy nanjary asay tsy magnino fa za masaky magnapariazy raha volaniko zay atao fa hitanareo résultat ino amizay entretien baziny raha jiaby tsy fisiany entretien mandroboka raha amitsika Madagasikara io faly andengataka anditrosa volam-poso zegny tsy mampandroso atsika entretien parce que fa tsisy olo anagnana confiance à Madagasikara ny mijaly mangaliky ny miadana mampitombo robaka tanàna akory masaky famatra za ito zegny famatra zegny sako magnampariazy zao za un an fo ambelanareo miegny après raha jiaby mivolaniko nataonareo igny un an fo ambelanareo miegny io aza asiagna Saint-Maro tsendriky nde izy koa gazon io maniry aza atao io Saint-Maro anareo ne managna terrain manara-penitra izy tsy vita rie fa firy taogno izy tsy vita atao avany Saint-Maro zegny lohan'olo MRFM source zegny lohan'olo mitady le état fédéral parce que tiako vahoaka mandroso tiako vahoaka miaigny tiako vahoaka mba hiadana karaha ataonareo miadana fa tsy andiagny amy firiperi lava koa vahoaka fa mba ty hidrika amle galerie natsangananao raprezo la galerie natsangananao ne tsisy vahoaka midrika ao volany andrano ataova nde nareo sasany zegny commune maregny za mivolagna zegny ataova boka raha volaniko zegny zavanareo izy parce que vato baka andranomasina letsika igny ane mitana rano mitsetry rano fasika etsika karakory ataony fasika atsika jiaby mianatra ta l'école même classe de 8e tsy haiko 7e fa mianatra hoe fasiky misivagna rano mitsetry rano donc na ino maleny latsaka tsy mety dobo rano après anareo magnano izy alohan'ny fafy gazon igny zahava tsara be député anao en français ndo mizava terrain stade marine anao tamisanao reny za tsy anonony antamisanao fa eko antamisanao en France tsy dia karaha ty terrain io député tsy dia karaha ty somary bombe raha io somary
ndenao koa tsy mizaha tsara be tsy hainao hoe karaha bombe zay terrain io. Ino antony? Parce que izy koa azy mare maleny latsaka tsy miango, tsy mivory agnivo rano fa mikorisa mandeha ambany, mikorisa amin'ny côté hafa. Karaha zay koa magnamboatra lalabe. Toujours atao mi-incliner gauche, mi-incliner droite. Karaha io maleny latsaka tsy mivory eo rano fa mandeha ambadika azy, mandeha ambadika azy. Le compteur bon izy ny vazaha. Solution mieko zegny. Volagna koa hoe nareo tsy magname solution fa anareo mikritika. Non. Koa solution namene teto zay ny tandrignesanareo, nampidirinareo ny kabesinareo. Président volagna karakory nataonareo nampandroso tanànanareo. Ata président mbo mieky anareo. Fa tsy zay andeha to tip-top. Izy amizay faute kamena. Faute kamena tsy fatao amin'ny terrain zama. Mampalahelo. Mampalahelo. Potenareo ne Madagasikara. Atsika zo io. Atsika Mbalibeny izy io tsy stade. Lazandravo. Zava gymnase io vita tsara namboariny Orange. Hoe aza ataonareo soirée ndraiky spectacle eky oh non. Concours de musée, concours mystère. Atsika karaha managna lolo ary karaha managna espace. Nosy be fa misy tragno maro mavety magnano espace. Gymnase natao hoe gymnase agnarany. Sport agnatiny ao fa tsy soirée, spectacle wala tsy haiko nino. Izo io. Fa maro vola manakamo izy théâtre nanjary. Tsy aminany izy théâtre zoko be ro. Angatako mba levanareo sary agnatiny ao alifasa amy zoko be publiavatsika izy eto. Ke zegny hevitry ne baka amin'ny Mère FM. Zay mitaky tandrignesa zay araha volagna fa zay tsy kajo mivolagna eto. Anao volagna hoe fa ambilafo ro mantsinitsiny ava koa baka no eto mba zay evane hoe ambara eto baka aboa eto baka volagna eto baka ny manjary nataony député nareo ndraiky maire nareo amy tany misy anareo baka. Eto koa tsisy mitampenam-bavy. Magnino anareo tsy mivola député ne magnanova live eto baka anareo. Aboa eto le manjary ataony maire anareo hitanareo fa manjary. Fa zay miboaka eto zay mahita raha tsy manjary. Ny manjary ndraiky tsy volagninay. Eto dia mametraka veloma amitsika jiaby za. Hoatsika membre ny MFM. Hoatsika membre ho an'izay mitia tanindrazana. Ny safidianako hira ny Anikinoa ny tantara Angela. Vehivavy maintoditra. Niady. Zisaka mandrakizay tamy fiaignanazy tany États-Unis.